uThando Shoti Biko wazibandakanya nomdlalo wejudo eneminyaka emithandathu. Kodwa ngonyaka 2015 wazibandakanya nomdlalo we-mixed martial art MMA ngamafutshane. Kulapho wazenzela igama kulomdlalo. Lo mdlalo uquka i-kickboxing, wrestling kunye nojujutsu. Lo kaBiko sesuka nokulwa kwilizwe laseJapan apho waphumelela khona. Cebike kolula bhuti ibinzima indlela yami from ejudweni ukuzofikelela apha. Ijudo ndifundise ukusebenza ngokuzimisela nokunyamezela. Nokumamela ingexesho ku-coach nabazali bami. So engincedile kakhulu nalaba kwi-career yami MMA. Naye uSindile Manangela uzenzile igama kulomdlalo. Luka Manangela waphumelela umlo apho wayequbisene noFayez Jacobs kwi-bantamweight. Ngoku ufuna ukulwa phesheya kolwandle. Ndiziva ndonwabile kakhulu bhuti and inkxaso endifumanayo kubantu bam especially kwicala lapha eGqeberha inkulu kakhulu. Bazilolonga yonke imihla kwaye babonakalisa iimpawu zokuzimisela kulo mdlalo. Beboniswa namaqhinga amatsha. There's been a lot of ups and downs. Obviously, it's a tough thing for the guys, but I've never worked with a more dedicated bunch of people. So these guys really have sacrificed everything to make it to this level. So the guys basically almost live in the gym. They're here in the morning. It's a full-time job for them. Lo mdlalo udumile eMelika naseNgilane kwaye aba badlali banephupha lokuthatha inxaxheba kwiitumente zeMelika. Ndinguzolani Moya wendaba ze-SABC ndiseGqeberha kwiphondo leMpuma Koloni.